Things end. Sometimes despite our best efforts and best intentions, or sometimes because of that effort and intent, things end. So something else can begin. Yeah. Awes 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 awes. Ekuseni. Hama ngisebathini Siyahambi sesikhulele nje wena. Ayaqhawe mina ke nabona nhlengelo ezimnandi. Isesiphethe apha iwashi isithufu mina. Uyekele lona qhawe wena uqhawe. Last year qhawe kafethu. Ah, last year. Hayi Balisele. Bathini uthi kwenza Ngisuka kwenzeka le ngxaki. Awuzokensive bawo. Sana Sisanda utheni Sisanda? I remember last year ndiqala uqhawuka. Kwenye i-trip nje sisuke emakhaza. Kukho lo mjuta igama bambiza uLusanda. Samisa nje igaraji for umantsha. Saqona saqale sibhungi njengabadala. Iqhala lo mjuta imehlo likwintombazana. Yo. Uthe xa ikhohlela yataka yokuqala. Yo. SOS ke ngoku akamunganga. Ubethe enyiwe iseva ngoklanka. Ukuzukuzelisa samthuma ingawuza. Yo. Abelungise noba ubethe thuye shasha. Kaloku becinga uwinile iwe izobawa. Ene ke ngoku thina vele besaya kuqawuka. Ubethu utywala sibushiye emakhaya. Yo. Sayomdropha wahlamba walala. Then the next day ndibethwa intlama. Ndiva ndibiza, hey, hey semthanda. Xa ndizilisa ifruka Lusanda. Endibuza why ndathi akazibambanga. And kaloku unukile thina sikakanga. Sibuyisile siba siphakamanga. Hey, ubethusile naye bedlala enye inamba. Qha saqonda masibuye ixesha limanga. Nawe uyanilibazisa ndifuna utshaya. Kwenzeke njalo sijime wozephi ngalapha. Basinifundele kumshito ningabantwana. Ufitha kubamba akunyuse ngegxalaba. Nilibele lamjite belitha kwakudala man. Lo man xa enxilile abetha abadala. Looks like tsotsi man, yakhe yakubamba. Yakhumbula ithuma weqa neganja. Ngala mina nomsindo ndisandokulahlwa. Yila yasepateli babiza usisanda. Yandigowisa nyani la way ndiyithanda. Yafanda out isengumkhwetha. Yamgqibelisa apho wandibaleka. Ndandilikrwala wabuya 3 namfetha. After ndisuka kwezawo ezinamasekela. Okuyencuma ufuna ubhejwa. Khona uze ngoku waqala uqhela. 250 first was lady wasela. And isikhathi simkile elithi izawuphela. Ngicela unxibe ukhwele iphela. Hayi vale vale. Because ixesha lemkile ndizawuspenda. Yeah. Hayi hayi hayi. Hayi sasela apho futhi nje. Exactly. Ah, lishiye umyeni man. Awubethe netani. Hakalo looks ngitheni nje. Hayi man. La kanjani? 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 Awe. Izazi ngingcala 250 into le i-passport yayo iletha phaa kuyo sibe simqhuba nathi. Ah, msebenzi lowo nto. Thakaseli mziyana. Entertainment. Hayi bothumika wenze inani hayi ngemali soze ndikubhetha unawo umnandi noxa naxa i-drugs. Kodwa ingase ndikhwela inowa ihambi ngaphandle kwepetrol, kodwa yona soze ndiyithenga idumayitsamaya mxhosa isuthi sona soze ndisithethe. Hayi bo tshomi, khawenze inani, hayi ngemali soze ndikubhetha no umnandi noxa nakho itrans yona ingase ndikhwela inowa ihambi ngaphandle kwepetrol, kodwa yona asoze ndiyithenga idumayitsamaya mxhosa isuthi yona asoze sithethe. Kutheni uzisokolisa? Undiboni vele ndiyazulisa inoba usuzikopolisa amajita vele azokufokofisa. Kutheni uzisokolisa? Undiboni vele ndiyazulisa enoba usuzikopolisa amajita vele azokufokofisa. Ingathi ndingabuzwa banzeni nabantu ndizicelela wawo umntwana bucala ndiqisurhala ndimacace umdala uyeka abantwana ukhupha amagama khawenze amandla ndicela amandla usomandla usomakwaza khawenze nontombi khawenze ubomi lise utshomi uyeke baslow 30 minutes okondisiceli ugcina imigelo uyayeza ndifila every minute, but first umzimba phezu kwakhe dalela unzila 30 minutes okondimjija masekelo udlala ngesinqa uyadalela okuye ndibiza uyafahlaka ngoku uyandika uyembamba shintsha magiya uyemcava nawo umaginga uyasala thina siyankintsha awunamali vele siyashiya bamcanga ufake kurila tashaka unqaye indima ndaxosela ewe ndokusitha ngwasemthatha uyenda spita. Hayi botshomi, khawenze inani, hayi ngemali size ndikubhetha no umnandi noxa nakutrans kodwa ingase ndikhwela inowa ihambi ngaphandle kwepetrol, kodwa yona size ndiyithenga idumayitsamaya mxhosa isuthi sona size ndisithethe. Hayi botshomi, khawenze inani, hayi ngemali size ndikubhethe. I know umnandi noxa naxa itrans ingase ndikhwele I know wayihambi ngaphandle kwepetrol, kodwa asoze ndiyithenge ayidumatsamai amxhosa isuthu asoze ndisithethe. Entertainment. Rama Beats, man. When I met you, I was a little confused. In my life, I wasn't doing good. I smoked drugs and the cool and the root. Until one day, you gave me that look. In the meantime, usiya uthula nobuhle singesindu. Yaqonda mankhule, ityana ibhideki ithanda ubuntu omunye, uthando olunye. Ebenifuna uluzuze. Oh, when I met you, I was a little confused. In my life, I wasn't doing good. I smoked drugs and the cool and the rude. Until one day, you gave me that look. In the meantime, usiya ujula nobuhle singesinju. Yaqonda mankhule, ityana ibhideki ithanda umuntu omunye, uthando olunye. Ebenifuna uluzuze. Ndathi umntu ngomnye ngamnye kuye erumeni sithathe impahla sizifake esuitcasini enye nenye soyixoxa qha ebhasini, but ngethema mna nawe sophelele ekliftini. Qha ndiyazi ngenamali cause ndiphume ekhistini, but ndozama noba ndiye econtrakini nawe uzozama noba kusemakhitshini kuze sihlale nathi silale sityile sozikhulisa abazali sibashiyile bazama usikhangela kodwa ifowuni zitshintshiwe, kodwa xa sinenkonzo sobe sicinyiwe isithandazo somandla amandla sinike abhalile ukhumbule ekhaya amagama etshintshiwe sibuye after some years sibe sitshatile omnye nomnye ndiyamazi uzobe equmbile xa imali eninzi konwabile nisisukile aphukile umsiyakuthanda nangona eqomile okwesasasasa. When I met you, I was a little confused. In my life, I wasn't doing good. I smoked drugs and the cool and the root. Until one day, you gave me that look. In the meantime, usiya uthula nobuhle singesindu. Yaqonda mankhule, ityana ibhideki ithanda ubuntu omunye, uthando olunye. Ebenifuna uluzuze. Oh, when I met you, I was a little confused. In my life, I wasn't doing good. I smoked drugs and the cool and the rude. Until one day, you gave me that look. In the meantime, usiya ujola nobuhle singesindu. Yaqonda mankhule, ityana ibhideki ithanda umuntu omunye, uthando olunye. Ebenifuna uluzuze. Entertainment. Emhlanje kutheni nje nxa ndithetha kuyise kumamakho wena ungumnqundu kanjani na loo nto? Kutheni uyisa kumamakho into nxa ndithetha kuwe? Yar, lo mntana ndiyazi noba ingqondo injani apha kuwe. Ye Vuyani, xa ndithetha into kuwe uyisa kumamakho, mnqundu kanyoko. Yar, lo mntana yamtheza kuvelentle. Mandithetha ebengafani uba uyayithetha kunina. Nanku isa kunina ngoku uyoyixelela unina. Damn, it is shit exclusive. Mkhulu wathi, mkhulu wathi kufuna isipho zwakala, yabona nawe kulethi tshomi sicela ungala. Uthanda ufuna umosha iclip yo, hayi kancane. Uthanda ufuna umosha iclip yo, hayi. Mkhulu wathi, mkhulu wathi kufuna isipho zwakala, yabona nawe kulethi tshomi sicela ungala. Uthanda ufuna umosha iclip yo, hayi kancane. Uthanda ufuna umosha iclip yo, hayi kancane. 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 Sesikole baba welo rap bhenge ye-lyrics ngibengodading ndifake udembe kwi-series, a couple of 200 albums, 10 seasons, make him happy. Ugcwele u-stress, une-emotion from inkosi to ubase pha ebhankini, Facebook, uTikTok to ezimalini, books, i-culture no I'm from elalini. Kuthena ufuna uphasa nothi apha esandini, xa thina sondlala ibhedi sivale silala sifuna bengathi sibed neke mdlala ifara afike, 'cause you know I'm his dad. Mamakhe wamzala umambingani, now she's dead. You hayi kancane. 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 You hayi. Mkhulu wathi, mkhulu wathi kufuna isipho zwakala, yabona nawe kulethi tshomi sicela ungala. Uthanda ufuna umosha iclip yo, hayi kancane. Uthanda ufuna umosha iclip yo, hayi. Hayi. Entertainment. Killer. Ikasi bonke bathe mna I'm a black sheep, atsotsi bathi azuphumelela ngale trap shit. Vele ndibanike indlebe and say next please, holding my remote njengokuba watching Netflix. Ekasi bathi mna vele I'm a black sheep, atsotsi bathi azuphumelela ngale trap shit. Vele ndibanike indlebe and say next please, holding my remote njengokuba watching Netflix. Andibazogqirha, ndigcwele ngezikhala, ndiwazi majita, ndigcwele ngetyala, nditshaye kwamdiza, ndinyusa inani isiduko kwenzila ifani ngutsali ethetha inzitha, ugcwele vakali ethetha ibila, ugcwela sibali, ufaka izitoli kungekho nemali, ufuna isitoki kungekho nemali, ufuna imuvo okanye umbali, uphatha induku okanye umnqayi. Ndithanda uzuze yiloo ndisikasi, ndibamba amajita kunyuswe ikasi, singene kwenlebo siphushe ikhane extend bebhini noba kukangaphi, ndifuna ikwini sodlala amakhasi, yabona kule hito bathatha amakhasi, ndithathe ipik anayo makazi, ndajima ndifithi ubhebi uyayazi 96 azinandanga, unike umsiko zasiphakamanga, singene kwenlepho siphusha ikhane extend bebhini noba kukangaphi, ndifuna ikwini sodlala amakhasi, yabona kule hito kwajeva amakhasi. Ikasi bonke bathe mna I'm a black sheep, atsotsi bathi azuphumelela ngale trap shit. Vele ndibanike indlebe and say next please, holding my remote njengokuba watching Netflix. Ekasi bathi mna vele I'm a black sheep, atsotsi bathi azuphumelela ngale trap shit. Vele ndibanike indlebe and say next please, holding my remote njengokuba watching Netflix. Oh, bavakalelwa xa bendibona mama yo, yaqona nam uzongikwazi ukulala no. Abandifuna ndifila balenzanga basob, abandifuna ndwile bazabethakala. You know xa sendiphezu kweqonga ndibhadlanga and so khona onye umjita yena engaphumanga 24 ingxaki nayo untsika vele akasifananga. That's why singamabhuteru siva sikhala ngonqanqanqanqa qala ngonixelela mna bandiphakamanga. Okwesibini utabro ulimele iKapa, KZN uyicishile vele wangcwaba, abanye bebe-pregnant kodwa bazala. Duve. Sigwela abantwana bacinga kuyadlalwa, kwakho isitulo sahlala, amacika azagcwala, ngoku bazawulamba, ngoku bazawukalathwa nguSanta kulesana, siheavy thina sana. Ikasi bonke bathe mna I'm a black sheep, natsotsi bathi azuphumelela ngale trap shit. Ndibanike indlebe and say next please. Holding my remote njengokuba watching Netflix. Ekasi bathi mna vele I'm a black sheep, natsotsi bathi azophumelela ngale trap shit. Vele ndibanike indlebe and say next please. Holding my remote njengokuba watching Netflix. Kudala bengibuza ukuthi mina vele ndisukaphi, sebendibona semidlibuzibuza ukuthi ngivelaphi. Jani kutshisa amakrwala bebuza uqhamukaphi, idyanzi uziphendulela nam ndingumntu welali baseKapa, ngoku uzophusha vele ndiphanda imali. Ndiledinorheleza all day, qhuba isipane lala idinwa nime vele ngabesana umntu nababhabhayi, wena uzimoshela isikhathi layite join siqhunye vele ayimane 6 we push ipapa vele nabami usikhethela ngokwakho uba ve nawunangxaki uqhuma ibetolo ungenabani ungenana. Hey, mawuyidyana. Idyana. Mawuyidyana. Idyana. Hey, mawuyidyana. Ebusuku awulala.